Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Metaverse coin'lerinin lideri konumunda bulunan Mana Coin. Mana Coin ile ilgili önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktaracağım. Ayrıca yaşanan bu son yükselişle ilgili de bir fiyat analizi yapmak istiyorum. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şu anda Mana Coin haftalık grafiğindeyim. Haftalıkta 20 haftalık hareketli ortalama üzerinde 2 hafta önceki kapanışımız gerçekleşti ve nihayetinde de devamında da yükselişler beklediğimiz gibi devam ediyor burada haftalık bazda. Bu seviyenin üzerinde, yani 54 sent seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe de yukarı yönlü hedeflerimiz bir bir gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Önemli olan bu 20 haftalık hareketli ortalamanın ve daha sonra bakacağımız günlükte de önemli bir seviyemiz var. 200 günlük hareketli ortalama. Bunlar birbirine yakın seviyeler. 64 ve 54 sent seviyelerinin üzerinde kaldığımız sürece yukarıdaki majör direncimiz olan 1 dolar 10 sent seviyesini hedefleyeceğimizi düşünüyorum orta vadede. Haftalık grafikte trende bakmak istiyorum. Wave trend burada zaten 4 hafta önceki kapanışta bir al sinyali vermişti. Burada da squeeze momentum'daki short sinyali de zaten giderek yavaşlıyor. Giderek güçsüzleşiyor ve muhtemelen bu haftada bu ala dönecektir. Bunlar önemli göstergeler. Burada wave trend neredeyse haftalıkta dipte sinyal vermiş. 37 centten al sinyali verdi. Bu da önemli bir göstergeydi. Bu trendin uzun soluklu, uzun vadeli, güçlü şekilde yukarıya döneceğine bir işaret olarak düşünülebilir. Günlük grafiğe bakalım bir de. Evet, günlük grafiğimizde 200 günlük hareketli ortalamamız oldukça önemli bir seviye burada. 64 sent seviyesi. Haftalıkta nasıl 54 sent seviyesi önemli bir seviye ise şu anda da 64 sent seviyesi oldukça önemli bir seviye. Burada geçtiğimiz hafta zaten üzerinde kapattıktan sonra tekrar bir geri döndü ve tekrar 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar geldi. Bugün de bu kapanışların devamında bugün de güzel bir %14'e %15'e varan bir yükseliş söz konusu oldu. Burada da bir trend gücüne bakmak istiyorum. Squeeze momentumumuzda trend günlük bazda biraz zayıflamış görünüyor. Ancak wave trend'de de bu trend zayıflamasında zaten sat sinyali gelmişti. Ancak yeniden bir al sinyali geldi bugün günlük bazda. Bu da önemli bir ayrıntı. Günlükte al sinyali, yani sattan sonra yeniden bir al sinyali vermesi yukarı yönlü hareketlerin bir habercisi olarak nitelendirilebilir. Bu da önemli bir göstergeydi. 4 saatlik grafiğimize bakalım. Dört saatlik grafikte ilk önce geri çekilme seviyelerini sizlere aktarmak istiyorum. Evet, olası geri çekilmelerimizde ilk etapta Fibonacci 0.236 seviyemiz olan 67 sent var. Fiyatın zaten bu 67 sent civarında bayağı bir oyalandığı görülüyor. Ya burası yakın bir destek olarak düşünülebilir ilk etapta geri çekilmelerde. Onun altında zaten 200 günlük hareketli ortalamamız olan 64 sent seviyesi var. 64 ve 67 sent seviyeleri bizim destek olarak ilk olarak fiyatta tutunabilecek seviyeler olduğunu düşünüyorum. Bu seviyenin altındaysa zaten 20 haftalık hareketli ortalamamız da Fibonacci 0.5 seviyesine tekabül ediyor. İkisi de 54 sent seviyesinde. Buralar güçlü destekler. 54 sent ve 64 sent seviyeleri hem Fibonacci'de hem haftalık ve günlük önemli hareketli ortalamalarda güçlü destek seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Geri çekilmelerde mutlaka önemli geri çekilmeler olduğu takdirde bu seviyeler dikkatle takip edilmelidir.
bu seviyelerden fiyat yeniden yukarıya dönebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ancak aşağısına kırdığı zaman da zaten büyük bir düşüş trendine yeniden girmemiz söz konusu olabilir. Bu yüzden Manacoin yatırımcılarının bu destek seviyelerine önem vermeleri gerekiyor. Yukarı yönlü hareketler için bir inceleme yapmak istiyorum bir de. Yukarı yönlü hareketlerde şu anda son 4 saatlik mumda Fibonacci 0.236 seviyesini yukarı kırdığı görülüyor Manacoin'in. Buradaki ilk durağımızsa 82 sent seviyesi olacaktır. 75 sent üzerindeki 4 saatlik kapanışlar bizi ilk etapta 82 sent ardından 88 sent seviyelerine kadar taşıyacaktır. Buradaki önemli direncimiz ise 94 sent seviyesinde. Şu seviye yani. Fibonacci 0.618 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor şu seviye. 94 sent seviyesi önemli bir direnç olarak ilk etapta düşünülebilir. Fiyat bu seviyeye geldiği zaman yeniden 0.382 sent yani 82 sente kadar 0.382 seviyemiz yani 82 sent seviyesine kadar geri çekilme gösterebilir. 94 sent önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. 94 sentin üzerinde ise 1 dolar ve bu yukarıdaki majör direncimiz 1 dolar 9 sent, 1 dolar 10 sent seviyesi. Buralar önemli seviyeler. Bu 1 dolar 10 sent seviyesi aynı zamanda aşağı fiyatlardan maliyetlenen yatırımcılar için bu seviye kar realize edilebilecek uygun bir alan olarak düşünülebilir. Uygun bir bölge olarak düşünülebilir. 1 dolar 10 sent seviyesi önemli bir direnç. Çünkü majör bir direnç konumunda. Haftalık grafiğe tekrar gelmek istiyorum. Evet. 20 haftalık hareketli ortalama üzerinde zaten fiyat yukarı yönlü hareketler sergilemesi beklenir. Ancak bu 50 haftalık hareketli ortalama ise gerçek bir boğa trendi başlangıcı olarak ve boğa trendinin devamının gelip gelmeyeceği ile ilgili oldukça belirleyici olacaktır. Buradan fiyatın geri çekilme ihtimali oldukça yüksek. Ancak fiyat bu 50 haftalık hareketli ortalamayı da yukarı yönlü kırdığı takdirde zaten çok daha büyük yükselişler görmemiz söz konusu olabilir. Burada 1 dolar 40 sent, 1 dolar 90 sent, 2 dolar 40 sent seviyeleri gündeme gelebilir. Tabii ki bunlar daha sonra analiz edeceğimiz hareketler olacaktır. Ancak bu seviye majör olarak dikkat edilmesi gereken önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor şu anda. Manacoin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.